Napi hidak silver gold. Silver gold napi hidak sizinabana hauraba napi sing mapung phana hatok pangami. Napi matol chongba hantahali silver gold matam chana sizinabana napi hawagi chang amadi habeng bagi khulang hantahali. Pamdaba napi sing matol chonglaba amasung mana amadagi ahom suba matamda sizinabiyu. Silver gold sizinaba matamda pamdaba napi sing ising na thumjin hanbiganu leibak te inil di matik chana lehanbigadabani. Phangpham Farmer Development Center Khurai Thangjam Laikai opposite lining thau awangba amadi tilhat hidak yonpham dukan sing. Ahanba magtada 91.2 MHz sandok sariba Diamond Radio gi thorom tabiriba singbu Nirmala Thangjam na taram noksari hauzik thorom gi makha sathajarakpada puduna laksari Rashi Phal Amadi matam gi Wapham ahanba dalan thoksari ngasigi Rashi Phal Mes Rashi anam kanba hoya faba amadi miyam loina bayam na section gadaba numitni yaradi anoba thorom pangdaba fagani amadi angambana yana bachatlo Laisha pakhang singgi oina warong na balaygani Bris Rashi ningba khwaidagi hena thongjaba numitni amadi nanggi oiba mini khanjaba singa loinana anoba thoram pangba yagani marup mapangadi kaina danaba hotno laisha pakhang singgi oina nungshiba fangjai Mithun Rashi nachak naral chawkhatpa ningba mapa chaba amadi yekna babu ngamduna pangamdaba thabak pangbay nungaijaba laygani Yetna banadi hana gumang jabalaygani. Laisha pakhang singgi oina nungsibana chali. Karkat Rashi lamdagi kana balakani khaludaba maramdagi shu oija oithak lakani maram chadana jingnaganu miyam nasu ikai khumnabigani. Marup mapang loina naba hotno laisha pakhang singgi oina nungsibana chanbigani. Singha Rashi khoirang ba phathau marup mapang na sahol laknaba tanjapi gano. Pingba amadi napal na loina duna layba afawa natik na yay fudokpa wagani kawgano. Laisha pakhang singgi oina matam hauhan ko kanya Rashi finganu amadi yetna ba pamganu afaba yamna layri poram sindokpa hainaba hainbana mingchat fawba fangjaba yabalay nungairam daba haksangsu nungaiba hengat kani Laisha pakhang singgi oina ningba tunggani Tola Rashi ngasi su achumbatana mai paksaw haiba numitni yakna babu laina kudum changani amadi afaba lawsing tansin bangamjagani miwa lawraba mangba nanggani Laisha pakhang singgi oina ningba mapa charoy Brisik Rashi harawba ningba thungba michang hengat pa amadi lai guru na chanbiba numitni ningba dumak mi natakpa ngai dana pangba yagani mikok thonggani Laisha pakhang singgi oina wakhal nungai gani Dhanu Rashi thauna laibana thau pang na bagi maram oigani nachana nai gi lamda ningba penjagani imung manung wata na bana chopa nangba yabadi lay amadi khushu chawganu Laisha pakhang singgi oina ningba mapa charoi Makar Rashi khurau thangba amadi mi nata thibadi lay langtak naganu ningba thongba sel thom phangjaba amadi angambana chanbibadi laygani tungi poramsu yatba haigani Laisha pakhang singgi oina laibak fagani Kumbha Rashi mipairamba koksaragani amadi marup mapang miyam gi mateng phangbay nungai jaba lairagani sakhang dabana marup kainanaba hotnai miwa lawdaba fagani Laisha pakhang singgi oina mari fagani Aroibada Mina Rashi ningbaduta tawgani khanganu amadi miyam ga loina naba hotno pairakki lawsing di chawbana khudak ki warep lawbada akaiba lairoi manglomda changsilu Laisha pakhang singgi oina mari kharadi phatte Ngasigi matam gi Wapham da puduna laksari India gi humbudra ka mangarak suba ningtam numit India gi Independence Day gi wahanthok lehaningi
August 15 numisini adungay Indiana British ki minay naithangi yotlhingdagi nanthor chaduna maning tamna hingjaba phangjakhiba ningtambasi tayang na hektamak phangkhiba natte aduga malemgi mafam pumnamakta loilam sandokpa British nasu India macha singda makhoigi ningtambasi shoibadagi pirakhiba accident amasu natte masing thingamdraba thauna phaba Indian singi ningtamba kanagi shumikha pondana hingningbagi angangba ikheng singduna samthoklaga purakhiba leibak sigi ningtambani masidasu lining oiduna Indian singna kumjali sing amaga chanipan yankhaiga tariatagi haurakhiba India gi ahan baningtam lani haiduna singthanariba sifai lalho sipoi mutiny dagi leptana lanthengnarakiba ningtam lanfam kaya dugi mahaina leibak sibu British na makhoigi khubam nungdagi thadok lambani thauna faraba Indian singna makhoigi masagi ningtamba British ki makhuttagi namduna setoktuna mulhaubani chahi kya mangjarakhiba ningtamna maromdom masagi makhongna lepchabagi manglan mangphau nakhibani ningtam lanfam sida saruk yakhiba miyam amasu makhoigi mangjil thaduna makhoibu luchingkhiba thauna fawa India macha singi masak maming khut thektuna pabangam banate yamkhraba thauna fawa miyamni makhoigi thawai singduna pontha piraduna leibak sigi ningtamba puraklambani maram sing asina makhoina thawai fawba kathoklamduna British ki makhuttagi mullaga khusinnar biramba ningtamba asigi namak numit asida makhoigi mafamda leibaki isai saktuna makhoigi mafamda leisu katuna khwaidagi thak wanglaba ikai khumnaba utlibani makhoigi mathauna maringjel saksolibani makhoina tawbimal khangba utlibani pumnamak asi tawfam thokpa thabakni tawgadabani tawfam suthoi chahi khudingishu numit asigi thauram leibaki thakta pangthoktuna lakli adubu haujik leibak sina ningtamba fangba chahi humbudraga manga mapong phajilaklaba sanglaba mirol amagi matam chahi cha ama yausilakadawraba matam asida malengi manungda misi yambada khwaidagi chawraba anishuba leibak oiraba India da thorakliba thaudok sing asibu karino leibak asigi awang amasung makha thangba sarukta leiriba mafam sing yauna mayai lambi manung challiba sing Amadi awang nongpok India gi mafam kharada maning makha tamjaraba masana semjaba masagi chatna kanglon constitution gi yumphamda leptun leijariba lenga ki mayok tapen daba kwakat ningam daba kaya fongdok naraktuna ningai tongnarakliba karigino yeknaba British ki makhuttagi namduna mulhauba miyamgi ningtambadugi wahanthok mayek senghanba ngamlak tabadagira natragana ningai kanba miyoi kangluptuda mapan leibaki ithil changlakpadagiro yeknaba leibak sibu kalak mihauba singna leibak sigi unity in diversity kahenanaba hu kamsilakpadagi oigadawribra wahang sing asi paukhum thidokpa changi masi natragadi ngaihak leitana khatna chainaba thokpa maisha langnaba imungna yumlo nariba singa thong manana chawkhatnabagi lambelda jangsilakpa ngamloi chawkhat lamjelda khorau thangba khunu makhong samlobagum thokani maram asina haujik leibak sigi mafam kharada namduna chakhalakliba maisi karigino haibasi thidoknabagi matam hendoklakbani ningai tawraklibasing asi maram chabra natragana chadabra haibadubu haibadusu kupna yengbagi tangai fadaba leire hainingi maikai somda laingaki maikai dagi lofam thokpa thabaksing laukhatti haiba natti laukhatli tauri leibak sigi miyam nasu khangi adubu leibak amagi ningtamba sibu chahi khara yamsillaklaga anauba ningtamba amamuk mathau tarakpagi fibamda lahalakpadi chumba thaurang thoksil oigani haiba yaroi ningtam numit ki thauram pangthokpagi mahai mapung phallakloi haibani masining asigi pujarakliba matam matamgi wafam